Imaqhinga Thixo wethu namandla namacebo ongendawo egameni lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Siyabulela ke Thixo wethu. Father, we thank you. Father, we thank you. Father, we thank you. With thanksgiving, let your request be made known to God. Father, we thank you. Even Heavenly Father, when situations are not favorable unto us, even in that situation, ezintweni zonke kulelani ngoba licebo likaThixo eliyaphilisa. Father, God. Amen. Hallelujah. My second prayer item is worship to this is a female in the book of 1 Thessalonians, chapter 5. Sizafunda nje verse 16 no verse 17. 1 Thessalonians chapter 5, verse 16 and 17. Rejoice always. Verse 17. Pray without ceasing. It's easy for us to pray when things are not in our favor and we feel pain and things are not going right. It's easy to go to God and ask Him to change the situation. But when izinto zihamba ngohlobo lesiqala ngayo kanye lesithandazelayo, umthandazo wethu uyehla. Kanti there are things in that moment okanye in that season yokonwaba kwakho, and when things are going right, there are things that uThixo afuna ukunika zona that you pray about. Because as we learn ngomthandazo, sifunda into yokubana xa ungumuntu othandazayo watchman, therefore ungumuntu obonayo izinto ziseza towards your camp and you are able to fight them from afar. So into endifuna sicela ubaba asincede ngayo is that we become on fire in our prayer rooms. That umthandazo wethu singayeki imali ukuthandaza even when we are happy, even when things are not favorable to us, but for God to help us to continue to pray. And the second prayer item is that uThixo sincede kule service yanamhlanje. Heavenly Father, we come before you. Thixo wethu othandekayo, sicela wena Nkosi usincede that Thixo wethu othandekayo, we may pray without ceasing. Thixo wethu namandla onke, that we may never stop praying. Thixo wethu namandla, there are assignments that you want to give us in prayer. Ukuvuseleleka of the inner person, Thixo wethu othandekayo, when we pray. Heavenly Father, with you, Thixo wethu othandekayo, how do we call you our Heavenly Father if we do not communicate with you? Help us, oh God, that we know that we do not only come to prayer only for the things that we receive from you, but that Thixo wethu othandekayo, sithandaze ngamaxesha onke. That Heavenly Father, our ears may be open and our spiritual eyes can be open. Thixo wethu namandla, and yonke loo nto Nkosi yenzeka when we pray. Thixo wethu othandekayo, sizocela wena Thixo wethu othandekayo, who is able to do all these things, okwaziyo ukusinika intshisakalelo Nkosi yakho nokuhlala Thixo wethu namandla onke sithandaza. The Heavenly Father, that we do not stop praying. Egameni lenkosi enguYesu Kristu waseNazaretha. Nalowo Nkosi who does not know what to say, lead them to prayer. Thixo wethu othandekayo, lead them to prayer. Thixo wethu namandla. Help us, oh God, in the mighty name of our Lord Jesus Christ,
ngoba Nkosi lithi ilizwi lakho xa silifuna siza kufumana sisithembiso kuNkosi othe wasindeka Thixo wethu namandla onke. Now we pray Nkosi nabo Nkosi who will come to you not knowing what to do. Lead them, O God, in prayer. Help them to open their Bible and to pray. Thixo wethu othandekayo singabantwana bakho sithi apha Thixo wethu othandekayo assignments and Yesu Kristu means umsebenzi ofuna siwenze Nkosi, but we do not know because we do not give ourselves time to pray. Help the church this morning that Nkosi we will enjoy conversing with you. Thixo wethu namandla onke sincede Nkosi that we discipline our bodies, discipline our minds to pray. Thixo wethu othandekayo egameni leNkosi Yesu Kristu usincede Nkosi even when we are bored, oh Heavenly Father, that we may open our mouth and speak to you. Even us when we have done all that we need to do, but to open our mouths and speak to you in the mighty name of our Lord Jesus. Now, Father, this service is for you. Thixo wethu othandekayo, thatha indawo leNkosi and help us to worship you. Help us, Thixo wethu othandekayo, to praise you. Uvulele Nkosi inhliziyo zethu neendlebe zethu. Sivele Nkosi inko Nkosi ufuna ukuthetha ezimpilweni zethu. Egameni leNkosi Yesu Kristu waseNazaretha, thatha indawo yakho Nkosi. In all the things that are to be done in this place, Thixo wethu othandekayo, usikhokhele. Let your peace, Thixo wethu namandla onke, be still in this place. Let your peace, O Heavenly Father, be still in this place. Egameni leNkosi Yesu Kristu sicela kuwe Thixo wethu othandekayo kungabikho naye Nkosi ezasiphazamisa ekuveni wena and your move in this place. Thixo wethu othandekayo sicela wena kungabikho naye Nkosi into ezawusiphazamisa ukuba singakwazi ukuthetha kwakho and your move in this place. Peace be still in this place, in the mighty name of Jesus. Peace be still in this place, in the mighty name of Jesus. I declare that, Father, we will not leave the door the same as we walked in. Egameni leNkosi Yesu Kristu. Thatha indawo Nkosi, in the mighty name of Jesus. Father, we thank you. Siyakudumiza Thixo,
Psalms 100 says, make a joyful shout to the Lord, all you lands. Serve the Lord with gladness. Come before his presence with singing, knowing that the Lord, he is God. Today I want to encourage us to worship the Lord with gladness and ignore the fact that Sibabala. And just remind ourselves and just do some self-introspection and remind ourselves that you're not here for Abadu, but you are here to serve the Lord with gladness, to give your heart to the Lord, to give all of you to the Lord. So today, I ask that we serve the Lord and ignore everything, like unnecessary things that we should be thinking, but to just give and devote ourselves to the Lord today. Amen. Amen.
People always tell me,
sponsor yomnikelo. So bengicela sivume ibhayibheli in the book of Genesis 22 verse 22. But sizazikhetha ivesi esizofunda kuzo abasayazi. So isitory sika-Abraham and Isaac. Bengicela ulime sifunde. Verse 1, 2, skip onward, then 6 and 8 and 15. Funda Genesis chapter 22 kufunda verse 1. Kwathi emveni kwezo zinto uThixo wamvavanya uAbraham wathi kuye, Abraham, wathi yena, ndilapha. Wathi, khawuthabathe unyana wakho emnye kuwe omthandayo uIsake, uhambe uye ezweni laseMoriya, umluse khona abe lidili elibukayo phezu kwentaba endikuxelela yona. Wavuka uAbraham kusasa walibopha ibhesile lakhe, wathabatha amabili kumadoda akhe, Isake unyana wakhe, wacanda iinkuni zedini elibukayo, wesuka waya endaweni abexelelwa. Verse 6. Wazithabatha uAbraham iinkuni zedini elibukayo, wazibeka phezu kweIsake unyana wakhe, waphatha umlilo ngesandla nesitshetshe, bahamba bobabini ndawonye. Wathi uAbraham, uThixo wozibonela imvu yedini elibukayo, nyana wam, bahamba bobabini ndawonye. 15-16. Samemeza isithunywa sikaYehova kuAbraham okwesibili sisemazulwini sathi, ndizifundile, utsho uYehova, ngenxa yokuba uyenzile le nto akwanqaba lonyana wakho emnye kuwe. So, yonke verse 22 uthetha about apha God is testing faith ka-Abraham. Lapho we see God test Abraham by commanding him to go and sacrifice unyana wakhe Isaac in the land of Moriah. Apha uAbraham ubonakalisele ukuthobeka phambi koThixo by preparing uhambo to go and offer unyana wakhe. And so athi pha verse 8, God will provide himself a lamb for them offering. So apha kwevesi sibona ukuthemba uThixo. We see that trusting God will provide even in the face of impossible. Yeah. So le vesi sibonisa iyonke ukholo, ukuthemba uThixo nokumhlalela. Sibonisa willingness ka-Abraham to give up everything for God. Amen. Because khona intetho ethi testing reveals faith, the nature of true faith and obedience. Abraham, God tested Abraham not because he was unaware of Abraham's faith, but to reveal and refine it.
It gives us confidence in God's provision because God did not spare his own son but give him up for all of us in the book of Romans 8:32. So we are confident that he will graciously provide all our needs as we follow him in obedience and faith. The story is Kumbuza that God's provision often comes at the moment of our full surrender and belief. When there is 10 so in the book of Malachi 3:10, which is saying, but I at the womb and see if I will not open the windows of heaven for you and pour down for you a blessing until there is no more. So, as is also but giving does not start from your pocket. Giving starts from your heart. But uThixo uyayibona inhliziyo yakho. Sizonikela Every praise is to our God. Every worship with one accord. Every praise is to our God. Every praise is to our God. We received all that you have for us through this game. Sigara ngosi konka ukuthi izihliziyo zethu true, and then help us, O God, to be obedient. God, to understand that to our faith is tested. It's important for us to grow in faith. Continue to teach us what you have taught us to teach in the week. Amen. Sister Cornelia, if you are a child of God, get up and dance for the Lord. Amen. If you are a child of God, get up and dance for the Lord. Amen. Yes, you are God.
Jesus, amen. Ngicela ukubona abantu abaqalayo ukusondela. If you're a first time visitor today, okanye usigcinile dala, can you just show hands? Amen. We welcome you. This is Christian Worship Center. And I hope that you guys will praise the Lord with us today. Amen. Amen. Chiveni, and you're going to have good energy. Amen.
silungise inhliziyo zethu to hear the word today. Amen. Indeed, when I went across the Indeed, oh Lord God, when I went outside to see again. Lord God Almighty, na sexenity kusibona ukulunga kwakho. Here we are, Lord God Almighty, siyazithoba. Thina Nkosi siyazithoba Thixo wethu ongcwele. Ngelixesha Nkosi sisondele ezinyaweni zakho. Wena wedwa Thixo uthethe kuthi. Here we are, Lord God Almighty. I pray, Heavenly Father,
that to sanctify those ears that will be listening to your word. Thixo wethu ongcwele, that you purify them. Thixo wethu namandla onke, that they are able to digest. Thixo wethu ongcwele, ukuthetha kwakho Nkosi. That, O Lord God Almighty, abantwana bakho, that they may receive ilizwi lakho Thixo, as it is said in the scriptures. Namhlanje Nkosi ndiyazithoba Thixo wethu olungileyo khona ukuze wena wande. Namhlanje Nkosi ndiyacipha wena wedwa Thixo bemkhulu. Heavenly Father, andikwazi ukuma kule ndawo ungekho wena. Oh Moya Oyingcwele, I need you, oh Holy Spirit. Oh, I need you, Jehovah. I need you, Holy Spirit. I need you, Jehovah. Selezawutyhila ilizwi lakho Thixo. I know ukuthi bakhona abantu ozawuthetha nabo kule ndawo. Moya Oyingcwele, bakhona abantu Thixo. Bakhona abantu abalungisileyo throughout the week, oh Lord God. Bebengazazi ukuba bazawuba lapha nabo. Thixo wethu ongcwele, kodwa it is you. It is you, Jehovah. We bless the name of the Lord. Namhlanje uThixo wethu sithi ulungile ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. Cela siqhubele izandla bethu worship team. Ifuze mina ngengoma ningacingi kukhipha lapha eyaziyo akho ndiyaziyo ifuze kwamna lo. Ngithathe ithuba ndibulise bathandekayo ukuthi befundisa abakhona phakathi kwethu. Ndibulise otata, ndibulise omama, ulutsha ukuthinjana ngegama likaYesu Kristu waseNazaretha. Amen. And I would like to acknowledge all our visitors. If you've come here for the first time, and we honor your presence in this place. Bible, yes, in the book of Hebrews, in that chapter 13, verse 2, that it is mukeli ndwendwe. Senokuthi kanti ngokwenje njalo nothi kanti nibuka ingelosi zesu. We are here ke siyanibuka. And we bless the Lord for you. Bengicela ke ukuba kube khona ubungqina obukhoyo obenziwayo. Ngibona ke i-worship team iphazamile mhlawumbe lonto. Kuthiwa unonyana unobungqina. Ndiyanqwena ke bathandekayo ndingayivali lento, because throughout this month we would like to make these testimonies. Because this is the month of Thanksgiving, and we are giving thanks to God, not to man. If you call, I would like to give you just 2 minutes. If you call, I'm going one, just 2 minutes on what God has done in his life or her life. Because we're going to babili, bathathu. Sithi sifuna uyenza lento bathandekayo siyenza ngoba sithemba uThixo, sifuna uThixo ayenze ngokwakhe. Umfundisi wami ngoba ngimthetha usithabana ngomqondo ofuthi. Bavele kwabathi ukuthi kanini uNkosi Thixo nami. You know, this is the take it for granted. We drive our cars who are medicine and we think and we look like I am careful. But it is not about you, but simply to check what was it tonight. Last year, in Khaled, supposed by Khaled in July. Because that delay is that delay and started in October. So I start I come back on Fridays. But you don't need to go today. Ukusuka apha every Monday morning uye usta umendala ezandleni. Uphinde come back again on Friday. Uphinde sendipha imsebenzi
isikole sesikhulu nesihlava noma siyabasoma oma-Dodorants, oma-Sierras, into zokwenza ndawo. But uthi xa uyijonga le ndlela azikonxe. So ndimela ukubulela uThixo oye wandigcina ondisaligcinile namhlanje. Ungabikho nani into eyenzekayo sihambe siphinde sibuye ndidrayiva ndodwa from here to Worcester every Monday morning, Friday late I come back. But I thank God for his mercies. I mean, ndibulela ndisoloko ndihlelelwa into yobana indeed xa isithi in Psalms 91 he sent angels to guard us ezindleleni. So ndibulela uThixo ondigcinayo endleleni. Amen. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Amen. Ngimamke ngiyabulisa abafundisi bonke otata omama ubhuti bosisi teenagers eSunday School ngegama likaYesu. Amen. Kuthiwa oNonyana uNongqana and ngingababa ingathi akuzenzeka ezi testimonies. But I wanted to say, Lord, ndibulela ubawo. Ndibulela nje ukugcinwa. Ayikho into endiyizela, akho nto ndiyifumeneyo, but ndifumene ubomi. Ndibulela ubomi mani. Ndibulela ubawo ehamba nathi kule ndlela ekuseni zininzi izinto esigcina, esifihla, kwindawo esiphangane kuzo ezi-dangerous, but Lord, asibambe. Asifihle egazini lakhe. Ndizobulela lo mmandla ekuseni ndithi ubawo uyayiphendula imithandazo yethu. But masihlale in the boat. Ukhona yena. Ukhona. Xa simkhwaza uyavuka. Mama masitshintshe indlela mhlawumbi esenza ngayo. Masitshintshe indlela esithandaza ngayo sifane noHana sibambene igiya. Ukhona yena. Ukhona and yena uyaphendula. Sihlale kuye singasuki. Ngoba siyayazi basihleli kuye sinokuphila okuphakathi egameni likaYesu. Amen. Hallelujah. Hallelujah. Sabuthatha mama egameni likaYesu ngiyisa mama bonke othatha amabhodi masisi eSunday. Amen. Ngaba kuninzi but phezulu. Amen. Oqala mina nje ngiyaqala uma abandigcina kona bakhona. Ndibulela uThixo mina ongamncaniyo umuntu ongamlahliyo. Abakhona amaxesha ufumanise uba kube kubi ebomini like spiritual iba ngathi sodiphi and amen. So apha ndimele ukubulela uThixo obuyise ijoy of salvation. Amen. Because xa imkile ijoy of salvation vele kube muncu nje yonke into. Noba kwenzeka ntoni ebomini akunayo ayikho into exciting. So ndibulela uThixo mna obuyise. Amen. So yena ke ndimele apha ke zange si-invite thina apha enkonzweni. So sifike apha enkonzweni besizihlalela endlini futhi sikhonza eTV. Amen. Alala bana-understandana ikuzama mhlawumbi ngelinye imini yayo understand into yokukhonza eTV. Abantwana bade bayazi bango-9 o'clock mama iyaqala ncawe yakho. Amen. But ndibulela uThixo mna othethayo even through iTV but uyive noba ngabuthetha nam ngoku. Amen. I remember ke ngemini like ndiqonda uba ndithethe ngomana andiyazi noba le nto yokukhonza kwethu apha eTV uba izawuphelela phi. But ke ngoku kuyabonakala uba inkonzo yona asinayo and ke ngoku mna ndizawuhlala apha endlini akho ndawo ndizawuphinda ndiyovizitha kuyo ngoba ndidiniwe ngoku. Amen. So I had a dream ngenye imini like uThixo endibonisa iproject. But kule project ingathi idim but igama elalibold yayiligama kuthiwa Pastor Xhaso, kuthiwa yani kwaPastor Xhaso. Amen. So ndibulela uThixo mna owasizisa apha. Amen. So sabe siqonda ke ngokuba uPastor Xhaso lowo asimazi.
and yo ndithi kuye kwaPastor Xhaso lo kuthiwa masiye kuye asizokumkhangela sawuhlala apha endlini because ndidiniwe ngoku ininzi lento le inde into ye-salvation and ndidiniwe uba uThixo ufuna uPastor Xhaso simazi uzophinda enze icebo amen so waphinda uThixo wenza icebo wasidibanisa nomama uMbonzi xa sidibana nomama uMbonzi kuthiwa umama uMbonzi ukhonza kwamfundisi uXhaso amen so ndibulela uThixo mna owenza ngohlobo lwakhe he's omniscient ayikho nje into emxakileyo amen so unintsi ukungqina bam nje ndilapha nje kaso lena nje iseyindlela nje yokufika kwethu otherwise kuningi because uThixo undenzele into ezininzi apha ndiye ndafika ndazibona uba ndi-special amen nawe mhlawumbi ufilishe ngathi uspecial kodwa mna ndedwa ndi-special amen halleluya ndiyazibona ndi-special kule nkonzo and andifuni uzithetha into uThixo andenzele zona ezindibala into yoba ndithi I'm special amen Hallelujah. Korweni uzosithandazela sinawo umphanga ziba uvile kumama uMbonzi ngicela nakhona siba sithandazele nangafamily sibulela bonke Siyabulela Nkosi, kamela Nkosi Yesu. Siyabulela Thixo wethu. Siyakho Nkosi ngithi bulisa ilizwi lobungqina bakho. Thixo wami nomandla, I believe Lord Jesus that there is power and there is deliverance. Thixo wethu nomandla in proclaiming ubukhulu bakho nokulunga kwakho. Thixo wethu ulungileyo izwi lakho Nkosi lithi at the mention of the name of Jesus every knee will bow. And every tongue will confess that Jesus is Lord. We thank you, Lord. Thixo wethu namandla xa siva amandla akho. Thixo wethu namandla kule ndawo. Egameni lenkosi yanguYesu kuphakanyiswa amandla akho, kuphakanyiswa ukulunga kwakho nokwenza kwakho. Thixo wethu namandla kuziphakameleyo iingcinga zethu. Thixo wethu ulungileyo sithi phakama ke Nkosi once again in the name of Jesus Christ of Nazareth. Phindo iphakamele Nkosi impilo yethu. Thixo wethu namandla sityhilekele more and more. Thixo wethu namandla phindo simangalise Yehova wemikhosi. Thixo wethu uthandekayo ngoba wena unguThixo omangalisayo. Egameni lenkosi Yesu siyabulela ngabantwana bakho Nkosi abamileyo kule ndawo baphakamisa ukulunga kwakho. Thixo wethu namandla nokuthembeka kwakho. Qhubeka ke Nkosi. Thixo wethu namandla nokulunga ezimpilweni zabo. Thixo wethu namandla qhubeka ke Nkosi egameni lenkosi nguYesu meeting them at their point of need in the name of Jesus. Mamelane Nkosi uzumsondeze. Thixo wethu namandla Nkosi yamakhosi uvile ubukude. Thixo wethu namandla kwendawo asebenza kuyo. Nkosi yamazulu siyathandaza in the name of Jesus Christ of Nazareth. Thixo wami namandla ukuzisondeza endlini yakhe egameni lenkosi nguYesu ahlale endlini yakhe nabantwana bakhe nomyeni wakhe ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazareth. Sivula ingcango Nkosi apha kufitshane Thixo wethu namandla nekhaya lakhe egameni lenkosi uYesu Kristu waseNazareth. Thixo wethu olungileyo in the name of Jesus we thank you Lord Jesus ngokuqina busikelele ubandise ngegama lenkosi uYesu. Siyathandaza ngefamily yakwaMbonzi Thixo wethu namandla especially uSisikhongozwa yena simaziyo Nkosi and her siblings. We entrust them esandleni sakhe sakho Nkosi ngegama lenkosi nguYesu. Sithandazela comfort moya oyingcwele Thixo wami namandla baqolisa abantwana bakho bathuthuzele ngegama lenkosi nguYesu. Ngoba siyazi Nkosi ukufa kudalwe nguwe Thixo wethu namandla nexesha lokuhamba kwabantu bakho lwaziwa nguwe Nkosi. Thixo wethu namandla siyathemba Nkosi balungisile nabo ezinhlizweni zabo egameni lenkosi nguYesu. Sathandaza ke Nkosi uzibe nguThixo usalungiselelwa Thixo wethu namandla simisa wena ngaphambili kwizinto zonke ezakwenziwa umsebenzi abantu bayahamba Thixo wethu namandla zibakungcwatywa on the 26th sithetha traveling mercy sigalela igazi lenkosi uYesu ezindleleni zabo Thixo wami namandla. We pray protection in the name of Jesus. Baba lwakho Nkosi Thixo wethu uthandekayo lube phezulu kwabo ngegama lenkosi nguYesu. We entrust everything concerning lo msebenzi Nkosi esandleni sakho ngegama lenkosi uYesu Kristu waseNazareth.
Amen. Thank you so much. Last week, ngokusetyenziswa ubungqina umama uSiyaphi ethetha nge-accident. I would like us to continue bathandekayo that we pray about abantu abatravelishayo on the roads at this time. Kuye kwathi qatha ke umthathi ngoba ndisiva ukuba ibe nguye udriver at that time. And when I heard that, ngahlaba into ethi uThixo akasayi kuliyekela ekujilikeni inyawo lakho. And wavela kwathi qatha yena and uThixo akasoza kuhlaze mthathi. Akasoza kuhlaze if you only uhlale pha kuye ezinyaweni zakhe, he's going to take you far. Hallelujah. Namhlanje bathandekayo, we're talking about deceptive repentance. Inguquko eyinkohliso. We find our scripture in the book of 2 Corinthians, it's chapter 7 verse 10. And I pray that your faith may not be based on human wisdom. Ukholo lwenu lingabi lukholo olusebantwini nobulumko babo. Likholwe kuThixo, amandleni kaThixo kuphela. I also pray that you may be obedient to his word as it is found in the scriptures. Ilizwi likaThixo abathandekayo liphilile, linamandla as it is from the Bible. If you speak it, it is powerful. And the obedience, it's what prunes a person. Once you obey, you are being pruned. We are taken once you uthobele. Kuvele kuwe namakhalane la lapha kuwo. Avelawa amakhalane bawumuntu benechiki. Benisitsho last week ivele imkichiki. Ungayazi noba imkenjani. Last week we spoke about izono esizenza ngokungaqondi. Sajonga umzekelo kaJacob and how he treated his sons. Genesis 33 verses 1 to 5. But we will not go there this morning because today we are talking about deceptive repentance. And I would like us to align, if we go on last week, last week, and see how are they connecting to what is being said today. Let us find our scripture in that book of 2 Corinthians chapter 7 verse 10. Usebenza inguquko esindisa emsindisweni ekungekho kuzohlwaya ngayo ekona okwehlabathi ukuba buhlungu usebenza ukufa. Heavenly Father, I pray throughout the week, and I know, Lord God, umnandi nawe undivezela Thixo kungileyo mathethe njani. Namhlanje ngexesha sebebazi indlebe Nkosi, that you walk with them ngegama lika Yesu Kristu waseNazaretha. Amen. Lo ubileyo phambi kwenu nguHoyi Masoka. Last week I was reprimanded by one of the visitors. And I forgot to introduce myself. So there's visitors brown Paul is writing this book of the Corinthians, and Paul is also a Benjamite. Benjamin, and Benjamin is coming from the sons of Jacob that we spoke about last week, and he is the lastborn of the sons of Jacob, and also he is one of the sons of Rachel, and Rachel gave birth to Benjamin, and after giving birth to him, Rachel died. You can imagine going again umzali ubeleka umntana wawugqiba umbeleka uphuphe immediately ngoku esandobelekwa uboniswe nje banako umntwana wakho uthiwe umthi igama
emva kokubhubha. She went through that process. And also you can imagine how Benjamin was as a young man that grew up without his mother and growing up with other mothers ebabekhona ngela xesha. And we are mentioning this because Paul is coming from that genealogy of Benjamin. Because Paul is a Benjamite, and also Paul lona as umzalwane wayenobukhalahume Paul. And Paul ubuzuzaphi obukhalahume bakhe esithetha ngabo. IBhayibhile iyasixelela in Genesis 49:27 that Benjamin was like a wolf that could tear a prey ngezandla. And ithethwa lento ngutata wakhe ngexesha ezawubhubha. And we saw them as they are growing up. Benjamin was one of those, as a tribe, was one of those tribes that supported David while he was at Ziklag. Ziklag yayindawo yokubalekela kuDavid. And ithi iBhayibhile, those men were strong, the men from Benjamin. They could hold okanye baleka amadoda alikhulu indoda eyi-1. And yayiwela umlambo waseJordani ugcwele. Umlambo ugcwele iwele ifika abantu behleli kwela cala bese balindile iboyise. So they were strong and good for war. Abantu bakwaBenjamin. And Paul is coming from that tribe and from that genealogy. And Paul has his name lokuqala lakhe inguSawule, and he's getting this name from ukumkani wokuqala wakwaIsrayeli uSaul. And we know that Paul was a man of courage, a go-getter. Paul indoda yayifuna bayinto yayifuna ifumane ngexesha ifuna ngalo. And Paul was also a person okuthiwa ufundile okanye uthobele wafunda from izifundo ke zakwaJuda kakhulu. So he's that kind of a person. But sithi namhlanje deceptive repentance. This book lenawo ifundwa ngulentwazana ithi for godly grief produces a repentance that leads to salvation. And salvation without regret. And then it continues and says, but worldly grief produces death. Deception. Deception. When we talk about deception, what are we talking about? A deception is an act of convincing one person or other people of the untrue information. Convince abantu ngento ngathi iyo kanti ayiyo. And the father of deception ke nguSathane ubuqu. For we know that when sin came about, he deceived Eva. Akufika isono safika ngedeception isono, and Satan deceived Eve. He came in an act and convinced her that he cared for her. Because what happened was imnandi, what almost bana ingakuthitha utshilo na uba ungahle. Secondly, ngexesha kuzayo wathetha into engathi uyamkhathalela, wathi ukuba udlile uzawubona, uzawuphila. Uthetha into engathi uzawubenefita wena, but behind that uyakudeceive. Now that person owenza lolo leyo wenza ngathi cares about your well-being, entice about the things of the flesh. Lumke ungazijabuliso kwesikhashana. Uyilumkele into yokuvuya okanye nokonwaba kwexeshana elincinci kanti uzakwenza ngabe ubomi bakho bonke. Another example of deception is in the name
of royalty benefits. And we see this example in the stories that Daniel and his friends, they were promised, because if you remember that when they were taken from Babylon, they were taken as young men, and and when they are educated, they will be closer to the king, serve the king. These are the things, these are the promises. But behind the promise, uko indo eti, once you do these things, sifuna ke niguqe kwala start to say COVID. Meaning, you are forgetting about your God. Zininzi izinto ezipromiswa abantu namhlanje ngenxa ye deception. Behind deception. A child can be promised a contract of music. Behind it, ukwizidlwengu. Kukhona promises ezenziwayo ukuze uguquke wena from inkolo obunayo khona ukuze ukhonze ezazinto. Deceptive repentance. Now, these young men did not agree to this because they knew ukuthi yonke into idalwe nguThixo and nguThixo ozawusinika ifumanekile. There's another example of Joseph and Potiphar's wife. Potiphar's wife weza ngathi uzisa into enhle eluthando kuJoseph, kanti uzisa into yelast. Ufuna kube khona i-relationship emdaka kuJoseph. Efuna ukulala noJoseph, kodwa utshatile uPotiphar. It's so easy for a man to fall in such a trap. There are men today whom, when they go to a work trip and book a hotel, in a hotel, kubekho abantu abaphangela apha manje bezongena kule gumbi. Kukhona into ezinjalo, and abantu ubona umuntu into it's easy. It comes easy. At an opportunity, I will not believe it. Similarly to the young men of today, there are opportunities outside osibona ngathi zivelile, uthi uzijongile nawe ucinga ukuthi uyihank, but awuyohank. Uzaba ibhalika igqibeleni sikubethelele sikufake ebhokisini. Be careful of deceptive things that are deceiving about. Now, that's just the deception. If we talk about the repentance, when you repent because you are convicted, one of the word, or you realize that the path you are taking is wrong. And in turn, when you do that repentance, you make a decision to change. A person who repents and does not make a decision to change, that person is not repenting. Repentance is about 180 degrees. It's about change. You must make a change. Most people get stuck or delayed kule ndawo yokuba benze isigqibo. Umzekelo, umuntu uyakwazi uvilisa kule ndawo lithetha naye athi ndiyaguquka. Mamela uthi ndiyaguquka ngomlomo, but ngaphakathi izinto usazibambile. Uguquka ngomlomo. There are people who are still stuck there. Kanti yobana athi ndiyaguquka. But ukuguquka, it's an action that you need to take. Awukwazi uthi xa uguqukayo uthi ndiye kutshaya kodwa ube nepaketi yesigarethi. You cannot. Xa uguquka entweni uyasuka kuyo, usuke ungabikho kuyo. Joseph had to run away from Potiphar's wife because ebaleka into bana inesono lento endizoyenziwa.
When you repent, there must be 180 degrees and say, izinto bendizenza, I am doing them no more. You cannot continue when you say you are repenting, and then we find you in the old places and you are saying you are repenting. When you repent, there has to be an action. It starts inside. Repentance starts inside. In fact, it does not just start inside. It starts by then likubhaka wena ufuna ukuthatha isigqibo after that uboniwe uthi le nto ndibhaqwe kuyo andiphindi ndiyenze. You become a person who's more like grieving. You grieve. You have this godly grief. And once you have a godly grief, it means uThixo has touched you. If you have not been touched by God, you will not repent. So you need to take that 180 degrees action to change for you to repent. And when you do not take a stand or action, chances are you will go back to that default position once again, because Lenguyenzayo has become a habit. Deceptive repentance is that repentance that you make because you want to please the eyes. Ndingangathi phambi kwenu ndiguqukile because ndithetha ngomlomo, because I want to impress you. That's a deception. Ndibonisa nina nindibone ndimhle kunjalo nje ndiphathe neBhayibhile ndimane ndisiya ecaweni, kanti nje mandisiya ecaweni nje ndizokhangela ezinye izinto andizanga ukuba ndizofuna uThixo. That's deception. The Pharisees were very good at this, and we have them in today's church. Abakhona abantu abangabapharisee kwinkonzo zanamhlanje are dignified ngokwenkangeleko, and they carry the Bible with them. They profess to be saved. Namhlanje kuyaqwalasela bethuna nabantu nasemicimbini bathi basindisiwe. Emicimbini akubonisa athi siyalibonisa igama likaYesu emcimbini okanye kuloo nto yenziwayo. Not everyone who says Yesu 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 usindisiwe. Not everyone bangcwele bazalibiza abantu igama likaYesu, kodwa not bonke. Abanye baza ngoba bezothi liyo okanye bezofuna abantu bakaThixo khona ukuze baguquke. So a godly grief produces a repentance that leads to salvation. If we are guquka and you repent to God, inyaniso yobana uzawusindiswa. Inyaniso yobana uzawusindiswa ngoba usahambi kwezandlela kuzihamba. Ukhangela uYesu Kristu. The repentance that has the fear and the reverence for God will bring salvation ebomini bakho. If I read verse 1 of the very same chapter, chapter 7, let's just look at verse 1, bathandekayo. And that's what to verse 1. So then, dear friends, since we have these promises, underline that word promises. Since then we have these promises, let us cleanse ourselves from every impurity of the flesh and the spirit, bringing holiness to completion in the fear of God. Bringing holiness
into completion in the fear of God. What promises are these that uPaul athetha ngazo? As I ask myself to ndifunda nje lencwadi, and I'm going to read them. If you go back again, because in other books, ithi qala chapter 7, uthi therefore. Kwezinye incwadi uthi so then. Meaning there's something that was said above this verse ekudinga ukuba mawuyijonge ukuba uthini na uPaul. And I read from verse 14. Uthi verse 14, don't become partners with those who do not believe. Awukwazi ukuba in some books it will say don't do business with those who do not believe. If Mamelani, in this work that you are doing as a psychologist, you are doing it to change ingqondo zabantu, abantu odibene nabo abatshintsha ingqondo zabantu khona ukuze benze into zabasathane. Because benemali and the business is booming, ithi lento, do not partner with them. You may be in the same line of work, but you do not partner with the people abakwicebo likaSathane. It does not matter whether it looks like bayaphumelela kule nto bayenzayo, kodwa you do not partner with abantu abakwicebo longendawo. Because their aim is to destroy abantu bakaThixo. Now wena uthi hayi ndihamba nje nabantu mnanitshayi. Bakhona abantu abathi ndihamba nabantu abatshayi zitshomi zam kodwa nitshayi. Uyaphi? Uyaphi? Kutheni uhamba nabantu abathukayo abavalga? Uyaphi? Because lento yenziwayo ine-impartation iza kusulela uphele na ube yinxalenye yezinto zenziwayo. Do not partner, that's what this book is saying. Do not become partners with those who do not believe. For what partnership is there between righteousness and lawlessness? Or what fellowship does light have with darkness? In every room that you go in, if you light a bulb, kuyakhanya. Meaning, ubumnyama akunabudlelwane nokukhanya. Awukwazi uhamba kwindawo zobumnyama kodwa uthi usekukhanyeni. What relationship is that? What agreement does Christ have with uBelial? Andizomcacisa uBelial ndimkhangele naye, but kodwa ke lithole likaSathane. Or what does a believer have in common with an unbeliever? And what agreement does the temple of God have with idols? For we are the temple of the living God. Uthixo, I will dwell and walk among them. I will be their God, and they will be my people. I will dwell among them. Uthixo uyathembisa, because if uthawuzohlala nobumnyama uyathembisa ukuthi ndawuhlala nawe. I will dwell where you are. Apho uhamba khona ndizakuhamba nawe. Akasoze aliyekele inyawo lakho ekuthibilikeni. Uzawuziyalela umthetho ingelosi ngawe. Kuthi noba kusenzeka into akubambe nawe wothuke uzibone sosethiwa usindile. Awuyeli uba kwenzeke njani, uzibone nawe sosithiwa usindile. Awuyeli uba kwenzeke njani. Uzibone uba usindile, but you do not know how, because God uyaziyalela ingelosi umthetho. Therefore, come out from among them and separate, says the Lord. When the Bible says, come out from them,
It's in the Bible. God says so. It's God's instruction. He says, come out from them. Come out from them. Awuhambi nabantu abadubulayo. Awuhambi nabantu abadlwengulayo. Awuhambi nabantu abarobha into zabantu. Come out from them. You cannot be part of them. Hallelujah. Amen. I will be a father to you, and you will be my sons. Akumnandi uba ngunyana kaThixo. Akumnandi uba ngunyana kaThixo. Because you benefit. Banoxolo. I will be a father to you, and you will be my sons and daughters to me, says the Lord Almighty. Now these are the promises ethethwa ngazo uPaul kule ndawo. These are the promises athetha ngazo uPaul. So godly grief okanye inguquko eyoyika uThixo izisa usindiso. But worldly grief produces ufa. Into linangeliswe linye kube ngathi uva kabuhlungu. Kube ngathi udanile. Ulilangeliswe linye. Abe nenkangeleko yenguquko to impress abanye abantu around him. That's the worldly grief. Kukudana komuntu ufuna ukwanelisa abantu lo, not uThixo. And inyaniso ngithi iBhayibhile, that brings death. You will die spiritually. When in Eden bakuthola ngokufa, bafa ngokwasemoyeni uAdam noEva. There are things ezaxuthwayo kubo abekwazi uzenza abakwazi uzenza anymore because they are not in the presence of God. They died spiritually. I want to urge you, seriously, over. Do not impress people. But don't impress people. I asked last week, when was the last time when you prayed? When was the last time you cried when you prayed? And I said, do an introspection when was the last time you cried when you were praying? Have you taken stock of your prayers? Have you noted how you prayed? Have you? Ingaba kule ndawo uthandaza kuyo iindonga zingangqina ukuba you have an encounter with God. Ayeke abantu bamtholena kuyathandaza, athandaze futhi avakale akhale phakathi kwabantu. Ingabe indonga pha kuyendlini ziyangqina na ukuthi this thing isimbone yenza apha uyayenza kwakhe in her closet. Don't do things to impress people. Do things to impress God. Ngoba uzakuma wedwa phambi koThixo akukhumbuze izinto awuzenza. Be careful of this deceptive repentance. That means abantu bathi baguqukile kodwa baguqukanga. Because they want to impress people. They want to position some of them. They want to be elected somewhere. They want to be seen as people of certain caliber. Be very careful because the Bible says that will bring you death. Amen. So let's see, Father, what we saw in the book of Matthew 10, verse 28. Don't fear those who kill the body, but are not able to kill the soul. Bantu abaninzi boyika abantu ndihlonele uMamelane more than ndihlonele uThixo. Athi awufika uMamelane nditatazele ndingayazi neyokuqala neyokugqibela.
And uthi ke uYesu kule ndawo, rather fear him who is able to destroy both soul and body in hell. Heavenly Father, this is your word. And I pray, O Lord God Almighty, that when I word wa Thixo, how ulidugcwalisa. Thembekile Jehova ngikubonile Thixo wethu othandekayo. Kumnandi ukuhlala nawe. Uyamhlekisa umuntu. Uyamhlekisa, uyamlilisa, kodwa even nenyembezi iba zinyembezi zovuyo. Thank you so much, oh dear Father, for your love. Nabo bantu bakho Thixo namhlanje thetha insikelelo yakho upon these lives. Ngenelela Nkosi, ngenelela Jehova, ngenelela Nkosi ezinhliziyweni zabo, ilizwi lakho that it may blossom. Hallelujah. Amen. Now, siyavala bathandi bami. I just want not to leave abantu abathile kule ndawo. Because you have heard the word. When we preach, we preach so that people can respond. You ought to respond to God's word. You ought to respond. To God's word, you ought to respond. The response that you may have, one is that this word that you have received, you may keep it in the tablet, and then you go back and read it again so that you can have more understanding. The other part of the response is that when the word is preached, there's going to be a call that is made here. And it depends on who again, when I'm to how do you respond to the call? Because if you don't respond to the call, that there was a call that was made, but you refused to respond. Ati Thixo, abantu Moses, they are stiff-necked. They are stiff-necked people. Abava kuxelelwa. Seluthethile nabo bathi ewe then ngomso bathi. I want to speak to you. You are here namhlanje. I don't know ukuthi uziswe intoni okanye mhlawumbe kwenzeka ntoni namhlanje. I don't know what your situation is. Sibana wari ngezitulo. Sibana wari nabantu abalapha. Uthe worship apha yathi uze wedwa khawujonge ba uzo worship uThixo wedwa. Leave the people. Leave the people. You've never made a decision to accept Christ as your Lord and Savior. You've never. Zakusenza isigqibo sokwamkela uYesu Kristu njengenkosi nomsindisi wobomi bakho. Let me promise you, when you tell inyaniso manje ubhekisindina kanjalo lo ithi xa uthe wamkela uYesu uziyalela umthetho ingelosi ngawe. Uziyalela umthetho ingelosi ngawe. Bakhona abantu apha who have gone through it. Actually into eziqhuma zobakho zizawubakho kodwa banethemba. Ubanethemba wena, ubanethemba. If you are here, you've never made that decision. I want to pray with you. I'm not going Is there anyone that wants to accept Christ as the Lord and Savior? I see all the auction. I saw it going once. I saw it going once. I saw the auction. I said, take this. I said, take this. God will tell you, please, and you've never made this decision. And this is an opportunity.
opportunity. That is problem is an opportunity. Siyavala ke kuthiwe sizawuya kwamama uBones eSomerset West. Right. 12:30 eSomerset West. This is what we normally do when a member of the church has lost a person. Siyoxhasa khona as a family. I also understand that people abaninzi abekho phakathi kwethu. Abantu basezulwini. And may we continue to basibathandazele bathandekayo. Abanye bahambe ekuseni nje namhlanje baya-travelisha to Eastern Cape. Usungayazi abantu bavela bakhetha iTranskei likhona iBhayi. Bakhetha iTranskei iBhayi. Utravelisha 7 to 8 hours sofikile eBhayi. Kule nto abantu abatravelisha 14 hours, it makes no sense for me. So ndicela sibathandaze sibathandekayo. Andiyazi but ke uThixo uhamba nabo simthembile. Khona into ayikhombisane. Sendizenzile announcements. Christmas ingena ngo-10. Christmas ingena ngo-10 ekhaya eLitsha on Sunday. The Christmas told between the Christmas we have a service at 10 a.m. It's going to be an hour service. Also, let me do say this as well. The next 2 Sundays are very important and significant. One, the next Sunday is the last Sunday of the year. It's the last Sunday of the year. And abantu call and pay copy paper. And the other people put on but it's the last Sunday. And I thank you, the worship team. You guys are on point. Can you drop this standard? You've lifted up the banner in worship team. Thank you so much, Stella. Also, we will have Nkonzo Nqophi so on the 4th, which is also a service with a significance. Was and so zonke ezi resolutions abantu abanazo abanqwenela uzenza bayeza sizothandaza about them. But at the same time, next week's service, it's a huge service because for me, it's about how you have done in the year. And we will be talking about the confession next week Sunday. Because again, in a second day, anybody can pack with myself. We are chasing Heavenly Father, and I pray, O Lord God,